Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv faaux naaiv ziex dongh naaiv norm mbaanc naaiv ninh mbuo heuc zoux Si Tou Jaic, Si Tou Jaic nor naaiv. Faaux naaiv daaih mangc gaax. Ninh mbuo gorngv naaiv norm dorngx se nor maaih mbuo Iu-Mienh, maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv nor. Naaiv maiv gaengh daaih jiex bản du lịch cộng đồng Si Thâu Chải naaiv oc. Norm biauv naaiv gamh zengv nqan naaiv za'gengh buatc nor nzueic deix nyei ndau maaih dauh mienh. Oc, yie mbuo naaiv Iu-Mienh se hnangv nor deix lorqc. Mbuo zinh dorng buatc zingv ndau ninh ndaam zengv laaih naaiv oc. Mv deix se guei mbuo Iu-Mienh guov se ninh ca'lengc, ninh mbuo ca'lengc nyungc ca'lengc fingx mienh. Naaiv ndaam zengv laaih, laaih naaiv haaix lauh zungv buatc hnangv haaix lauh nyei oc. Daaih naaiv mangc gaax diuh laaih. Oc, naaiv nor se mbuo heuc zoux laaih biv nor wuov nor naaiv. Aengx dongh mv diuh yiem nor ga'ndiev mv guaix naaiv se mbuo heuc zoux laaih nyeiz oc. Aengx ga'ndiev, aengx guaix mv diuh se mbuo heuc zoux laaih gong nor wuov. Mv duqv baav, ninh gunv ndaauv nyei. Naaiv mv dauh ndaam zengv. Ih hnoi naaiv ninh mbuo yiem nitv za'gengh gauh nor, yie mbuo jiex ndau yie mbuo mangc gaax. Mv dauh se mbuo, mv dauh se mienh jangc dorn ndaam zengv laaih. Ninh mbuo zoux daaih ndaam zengv laaih mingh laaih lingh. Mv dauh naaiv mienh sieqv mienh, nyiex zengv gui naaiv. Nyiex zengv gui naaiv lui-houx se hnangv nor deix oc mbuo mienh muoz. Aengx jiex ndau mangc gaax. Naaiv guaix ninh nyei nqorngv se hnangv nor deix naaiv. Guaix nqorngv gan za'guaix wuov deix se ninh mbuo nongc nyaanh zoux fai? Nongc nyaanh zoux daaih bei. Aengx gui mv diuh gui hlang se gan zengv ziex zingx ziex jien nyei nor se diuh gui hlang se mbuo mienh se mbuo nongc ndau wuov zong, zong ndau mbuo gitv daaih hnangv deix. Za'gengh buatc nzueic haic nyei. Naaiv mbuo mangc gaax. Ov, ndau qaqv maaih i dauh ngongh. Naaiv maaih i dauh ngongh nor. Se mangc gaax, dauh ngongh hlo haic nyei. Zoux daaih lomc mbuo nyei ngongh haic oc. Ov, ndau naaiv ngongh gorngv nauv nyei aqv. Mv deix i dauh ngongh nyei ngongh gorngv nauv nyei, ninh mbuo aengx zorqv daaih wuotc zengv orqc. Zoux daaih za'gengh hnangv haic nyei naaiv. Hnangv ngongh haic nyei oc. Yie mbuo se mbuo heuc zoux ngongh oc, mbuo mienh muoz. Deix se yie mbuo heuc zoux sung ngongh naaiv. Guov naaiv se ninh mbuo zoux la'bieiv ngongh daaih. Dangh maaih deix biangh za'gengh nzueic haic oc. Naaiv norm mbaanc naaiv ninh za'gengh nor dorh zengv mbuo mienh muoz mangc gaax orqc. Naaiv yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nyei biauv lorqc. Naaiv, mbuo biauv naaiv se yietc kaaix mbuo Iu-Mienh, guov se ninh mbuo baengh nyungc fingx mienh. Zuangx biouv-gauh. Naaiv bung guei zuangx biouv-gauh hnangv mbuo nor orqc. Hnangv mbuo huaav nor. Caux dauh dauh gorngv waac. Mingh haaix lauh fai a'nziaauc? Không biết à? Hả? Naaiv gengh dauh dauh nzueic haic nyei. A'cangv dauh nziex maiv zeiz mbuo Iu-Mienh oc. Wuov ndorm maaih deix yungh nor nzueic koi. Zuangx buov biangh camv gorqv ndau aqv. Mv deix yungh nzueic gorqv orqc. Naaiv maaih buo dauh yungh naaiv yiem zuov ndau nyei. Nzueic haic. Naaiv norm dorngx zanc-zanc nyei. Naaiv se zoux daaih bun ninh ndau haaix wuom fai? Nzueic gorqv orqc. Mangc du lịch. Mbuo mingh haaix lauh? Dorn dauh. Mbuo biauv naaiv, maaih deix, mv deix se zingh biauv naaiv. Nongc nie, nongc nie zong daaih. Aengx hitv dongh mbuo buatc zengv naaiv, mbuo ndiux zengv yietc norm norm naaiv se mueiz. Mbuo zorqv mueiz daaih ndau ndiux zengv naaiv, an zengv bun mueiz zoux mueiz dorngh. Zeiz faaux naaiv fai? Yangh ndau baac. Naaiv maaih yangh guaa nyei orqc. Naaiv yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nyei biauv hnangv deix. Nor se nor zungv biauv beiv. Nor naaiv an, zuangx daaih an gu'maeqc beiv orqc. Nzueic gorqv. Naaiv se jangx hnangv deix hnangv orqc. Naaiv mbuo mienh muoz yiem ndau se camv buonc, camv buonc ndau. Nzueic gorqv. Naaiv camv buonc mbuo mienh muoz nyei biauv se zong zingh, nongc nie zong daaih. Naaiv ga'hongh, hoa hồng fai? Có ba bốn cái xe mà. Naaiv deix điện lan camv gorqv. Naaiv zuangx biouv gauh nor haaix naaiv. Naaiv ninh mbuo ndau guei zuangx duqv benx bieqc jauh nyei naaiv. Mv deix se yietc kaaix mingh yiem haaix domh giemh gaeqv deix. Naaiv a'cangv ninh mbuo wuov nor cie naaiv. Orqc. Cho ta, người ta không nói bởi vì ta đi Sài Gòn, ta đi miền Nam. Ta đi miền Nam. Điện lan. Anh. Vâng, ở đây trồng điện lan nhiều nhỉ? Ndau naaiv haaix lauh zungv zuangx mv deix biangh camv haic oc. Za'gengh naaiv, za'gengh orqc. Naaiv mbuo mienh muoz nước giải khát, Hoàng Kim. Naaiv mbuo mienh muoz maaih nor Wangc Jiem nor dorngx se ninh mbuo zoux daaih maaic ga'naaiv. Za'gengh nzueic haic ndau. Naaiv maaih dauh dungz ni. Naaiv, meih maiv jangx mangc mborqc. Naaiv mbuo mienh muoz, mv dauh se dungz nor camv maaih nor jai nor. Yie faaux mingh ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Nor jaa-gorngx hlo haic oc. Wuov naaiv maaih nor louh maah. Naaiv norm se mbuo nyei wuov zanc mbuo hnoi mienh muoz nyei louh daav hlieqv wuov, mbuo daav hlieqv daav nzuqc ngau daav nzuqc limh, daav nyiu daav porng wuov yietc kaaix dongh naaiv. Ndau wuov maanc zengv hnitv maanc zengv taanx, dongh nor se louh ga'naaiv. Mbuo cui cutc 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 deix wuov nor ga'naaiv, ga'naaiv nanv wuov ndau wuov. Yie zingx dorh nuqv wuov. Hnitv ninh mbuo maiv gaengh maiv daav orqc. Nor dorngx butv duqv yietc dangh heuc haaix nyungc nyei. Hlieqv ga'naaiv. Maiv zuqc. Nzueic haic oc. Nor jaa-gorngx hlo. Maaih deix, maaih deix jiex dorn. Meih yie ndaix yie tengx meih zorqv nor faaux maah. Maaih nor jiex nyeic dorh buo nor jiex dorn caux nor jaa-gorngx. Naaiv nziex yietc biauv mienh bei. Nzueic haic oc. Naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei deic-bung. Naaiv norm jaa-gorngx za'gengh nzueic, ninh zingh dorng nqaaix naaiv. Nzueic korqv ndatv deix seng, deix se guv fai? I dauh juv orqc. Mbuo mingh haaix lauh? Miev aac? Hei ni? Hei ni? Deix se i dauh juv. Fai ndau qaqv maaih haaix nyungc wuov, qaqv wuov. Qaqv maaih deix dungz wuov. Wuov qaqv maaih dauh mbing nor haaix. Nzueic haic oc, deix se, deix se guv orqc. Faaux haaix lauh ndaangc? Faaux qaqv mangc qaqv dauh mbing orqc. Naaiv mbuo naaiv mienh muoz yiem naaiv ninh mbuo za'gengh yiem dorngx daaih yiem zungv kuh yiem haic oc. Biauv zoux daaih zungv maaic daaih kuh yiem. Mbuo mienh muoz haaix dauh haaix zanc maaih ziangh hoc daaih duqv nyei nor faaux naaiv daaih, ziex naaiv daaih mangc gaax. Nor biauv nziex maaih mienh yiem mv baac. Naaiv ni naaiv maaih dauh, yietc dauh, i dauh, buo dauh mbing, ninh mbuo zingh dorng yiem naaiv zuov gaeqv biouv. Yietc dauh, i dauh, nor maaih dauh, buo dauh. Naaiv zungv se liqc dorngc ov, naaiv guei horc zuangx deix liqc dorngc nyei naaiv. Daaih hnangv gorx, hnangv gorx dongh ngokc kong aqv. Hnangv gorx orqc. Mv dauh zungv